Какая тут елочка уже стоит у нас, вся такая зеленая. Вось дык дзіва, замест галоўнай навагодняй гераіні на свята прыйшла Баба Яга. Яна збіраецца не пусціць Дзеда Мароза і Снегурачку ў госці да хлопчыкаў і дзяўчынак, а ў якасці выкупу патрабуе песні і танцы. З гэтым заданнем выхаванцы цэнтра лёгка справіліся. Снежинки кружатся с утра, выросли сугробы посреди двора. Гэта хлопчыкі і дзяўчынкі, якія па розных абставінах засталіся без бацькоўскай цеплыні і апекі. Зараз у цэнтры 24 жыхара ад 3 до 14 гадоў. Хотелось бы принять участие вот в этой большой акции, которая уже не первый год проводится в нашем государстве, которая поддерживает в том числе и все силовые структуры, и военнослужащие в том числе. И мы хотим подарить частичку добра, тепла, новогоднего настроения этим детям, которые сегодня обделены родительским вниманием. Сярод гасцей таксама прадстаўнікі заканадаўчай улады, следчага камітэта і абласной арганізацыі Беларускага саюза ветэранаў вайны ў Афганістане. Во всей нашей стране, не то что в этом году, а постоянно, все идут к детям, особенно те, кто это нуждается, естественно, и в школы, и в приюты, и в детские дома, особенно приюты и детские дома. Я, допустим, в этот приют уже 15-й год хожу. Мы идем к ним и вот именно хотим их поздравить, пожелать, чтобы у них все было хорошо в жизни. Самае прыемнае, як адзначаюць у цэнтры, што супрацоўніцтва працягваецца не толькі ў навагоднія дні. Мы сотрудничаем на протяжении всего учебного года, и к нам приходят постоянно и на День защиты детей, и помогают собраться и подготовиться нашим детям к 1 сентября, и, конечно же, отметить вот такой вот замечательный праздник – Новый год. І застаецца верыць, што самае галоўнае, адно на ўсіх жаданне гэтых такіх розных хлопчыкаў і дзяўчынак абавязкова спраўдзіцца. Яўгенія Мароз, Аляксандр Сівіцкі, тэлерадыёкампанія «Брэст».